Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mtu hana sera, hana content, hata hiyo sura hana. Na mwenye anatukana sisi, sisi tuko na yote. Kithure Kindiki kũvũthĩĩsya Gachagua aimwĩa nde mũvango na nĩkyo kĩtumi waumiw'e mwanyanĩ wake. Katiba ya Kenya inakubalia kiongozi wowote kutembea katika Jamhuri ya Kenya. Emurua Dikirr ni Kenya. Hapa hapana Uganda. Hapa hapana Tanzania. Gachagua kũtambũka Emurua Dikirr ayasya kĩla Mũkenya ena ũthasyo wa ũtambũka kĩla vandũ ateũsiĩĩwa. Nikasema wale ambao wanataka kugombea viti mwaka uchaguzi wa 2027, mwaka ujao, wana resign in February. Doctor Yumbya kũkũlya ateti ala mekwenda ivĩla 2027 maatĩĩe myamũlo ya IEBC. Twenda tũsakũane after 5 years, at least wĩthĩe no tũsakũane, tũkasakũa atongoi angĩ, twone at least kana ũmbadiliku no ũke Kenya. Na ene nthĩ Masakũ kũkũlya silikalĩ ĩminane na mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe ivithũkĩa mĩkutano ya kĩũteti. Vilingi wa maũvoo. Ũthokya mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlye na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa mũsumbĩ Professor Kithure Kindiki kana mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua avetangiwe mwanyanĩ wake wa mũnini wa mũsumbĩ nĩkwĩthĩwa nĩwemetwe nĩ wĩa? Nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa mũsumbĩ Professor Kithure Kindiki kana mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua avetangiwe mwanyanĩ wake wa mũnini wa mũsumbĩ nĩkwĩthĩwa nĩwaemetwe nĩ wĩa? Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, twĩtha tũyosa ũsũngĩo nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na ĩndĩ ĩkũlyo yĩu nĩyo kũtwambĩĩsya livoti yitũ ya ũmũnthĩ, vala mũnini wa mũsumbĩ Professor Kithure Kindiki wamũkima mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua aimũweta ta mũtongoi ũte na mũvango na ta wavetangiwe ovisinĩ nĩ ũleelu wake. Aineenea kũũya Ĩrunduni, kauntinĩ ya Tharaka Nithi, kavindanĩ kala eĩkomanĩte na amemba ma kyama kya UDA kuma kauntinĩ ĩsu. Kindiki nĩwamũweta Gachagua ta mũtongoi wa ũvatisa atongoi ala angĩ masyĩtwa ate na mũvango o na ũmwe wa maendeeo. Osea Kĩmanzi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Noma si noma. Aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na amemba ma kyama kya UDA kuma kauntinĩ ya Tharaka Nithi, Kindiki nĩwamũweta Gachagua ta wavetangiwe ovisinĩ wa mũnini wa mũsumbĩ kwa ũleelu wake, aiweta kana nde na mũvango o na ũmwe wĩ na unĩko vaa nthĩ ya Kenya. Deputy Rais, unafukuzwa na Kenya ukiwa wapi? It's not possible. Haiwezekani, it's not possible. Ati mimi Kenya nzima ing'ang'ane mpaka ni, it's not possible. It's not possible. It's impossible kabisa. So mimi naomba tu tuheshimiane. Naona kuna watu wako na kiburi mingi. Mtu hana sera, hana content, chama yake, hata hiyo sura hana. Huwezi kosa kila kitu. Sera hakuna, sura hakuna. Ai! O wĩ o vo, Kindiki nĩwaendeea kũmũvũthĩĩsya Gachagua, aimũweta wĩa wake ta kũvatisa atongoi masyĩtwa ate na mũvango o na ũmwe wa maendeeo kwĩ ene nthĩ. Mimi naangalia watu wengine, ati mtu ananiita soprano. Ukimwangalia, hana mbele wala nyuma. Ni mtu bure, hana chochote, hana idea. Hawezi kukuambia vile atafanya hii dunia yetu isonge mbele. Tupate barabara zaidi, mashule yetu ikuwe bora zaidi. Lakini kazi yake ni kuita watu ma nickname. Mambo ya utoto, ile ya class 3, class 5, mambo ya nickname tuliacha primary school, jameni. Vile wale walienda secondary, kuanzia secondary hiyo mambo inapotea. Kwa sababu watu wameanza kukomaa na kuwa watu wazima. Niseme, nisiseme? Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwatambũka mũsyĩ kwa ũla waĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Emurua Dikirr, Mũtũtia John Ng'eno, kũnengane ndaĩa syake sya mũthya, ona kũtw'ĩka kwĩ na mĩvango ya kũmũsiĩĩa aitambũka kĩsionĩ kĩu. Gachagua aineena nĩwaweta kana kĩla Mũkenya ena aki na ũthasyo wa ũtambũka vala ũkwenda ateũsiĩĩwa nĩ mũndũ, nũndũ ũthasyo ũsu nĩ mũnengane nĩ katiba ka nthĩ ya Kenya. Gachagua ĩngĩ nĩwatwaĩĩsya ũmbano wa wanda na ene nthĩ ma Emurua Dikirr. Mwaka Mweũ nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Myei 6 ĩtina wa kĩkw'ũ kya ũla waĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Emurua Dikirr, Mũtũtia Johana Ng'eno, mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwatambũka mũsyĩ kwa Ng'eno kũnengane pole syake. Aineena, Gachagua nĩwaweta kana ona kũtw'ĩka kwĩ na nzeke sya kana ndaĩlĩte kũvika kĩsionĩ kĩu, we ena ũthasyo wa kũtambũka vala ũkwenda, nũndũ ũthasyo ũũ nĩ mũnengane nĩ katiba ka nthĩ ya Kenya. Katiba ya Kenya inakubalia kiongozi wowote kutembea katika Jamhuri ya Kenya. Emurua Dikirr ni Kenya. Hapa hapana Uganda. Hapa hapana Tanzania. Riggy G ni Mkenya. Emurua Dikirr ni Kenya. Kwani Riggy G akifika Emurua Dikirr ameua mtu? Kwani kuna mtu ametukana? Mbona mnazuia kufika kuongea na mamake Johana Ng'eno? Unajua huyu Murkomen ndiye alikuwa anazuia mimi kufika hapa. Hataki niambie mama yale ambaye ninajua, mambo ya kifo ya Johana Ng'eno. Lakini maneno ya kuua watu huwezi zuia. Mtu hapana kuku, hapana mbuzi, hawezi potea tu namna hiyo. Na mimi nimeongea na mama, nimemwambia ile ilifanyika, na mimi naendelea kupigania haki ya Johana Ng'eno. Yĩngĩ, Gachagua nĩwaweta kana kĩkw'ũ kya Ng'eno na ũla wakwie kumanwa na mbanga ya ndeke ta kĩthĩawa na maũkũlyo mũvaka ũmũnthĩ mataakwata maũsũngĩo, na vala wenda ũkunĩkĩli wĩ mwanya kwĩkwa kũkonya mbanga ĩsu. Na sisi tunasema kifo ya Ng'eno hawezi chunguzwa na DCI. Hawezi chunguzwa na Murkomen. Hawa watu akina Murkomen, they are also suspects kwa hii maneno. Na kwa hivyo, hawezi simamia uchunguzi. Tunataka kumwambia William Ruto, kama uko clean kwa hii maneno, ualike Scotland Yard ya United Kingdom ama FBI kutoka Amerikani wakuje wafanye uchunguzi kamili, tujue hiyo mafuta ilitoka Lodwar, ilitumwa na nani? Nani alipiga simu huyo driver alikuja na hiyo mafuta ya ndege aachiliwe? Kwa nini watu ya Kenya Airports Authority wale walikuwa wanasimamia wakati huo walifutwa kazi? Hii CCTV ya hiyo saa 1, hiyo ndege ilikaa hapo, tungetaka itolewe. Kwa hivyo iko maswali chungu nzima. Ĩtina Gachagua nĩwatwaĩsya ũmbano na wanda vala wawetaa kana yĩla makosa ũtongoi ta ngalĩko ya ũlei ĩtina wa ũnyuvani wa mwaka twathi, akalilikana kũtwaa maendeeo kĩsionĩ kĩĩ kĩla ũkũwetaa ta kĩtiĩtwe na ĩtina kĩ maendeeo. Hii jamii ya Kipsigis imetengwa sana kwa maendeleo. Nimetembea hapa, hakuna maendeleo. Nimekuta stima, hakuna. Maji, barabara, mashule, iko kazi yote mmefanyiwa? Nyinyi mumeumia hata kuliko Wakikuyu pale. At least kwao iko barabara, iko maji na iko stima. Hapa hakuna chochote. Rais amekaa mwaka 4, ako mwaka ya mwisho. Nyinyi mkipima, kuna kitu itafanyika? Labda hii safari yangu itafanya mfanyiwe kazi kidogo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Mwene kĩvĩla wa komitii ya syama sya kĩũteti, Evans Misati, nĩwakũlya atongoi ala meũkonw'a na mĩtuo ya kumya ũneeni wa kũmaanĩa Kenya kũthothea nduthĩ na kũtũmĩa makundi ma kĩũsangĩli kũvalany'a mĩkutano ya kĩũteti mavikĩĩe kũsiĩĩwa kũkitya ivĩla sya kĩũteti ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Aineenea ngalĩkonĩ sya Likoni kauntinĩ ya Mombasa, Misati nĩwaweta kana kũsiĩĩwa kũkitya ivĩla sya kĩũteti nokw'o kũtonya kũmina syĩko sya kwanangwa kwa malĩ, wasyo wa mathayũ na ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa mĩkutanonĩ ya kĩsiasa, vala yu waweta kana kĩla mũteti na mĩlengo ya kĩsiasa yĩ na ũthasyo wa kũtwaĩĩsya kambeini kĩla kona ya nthĩ ya Kenya vate na isiĩĩi. Angelina Musena maũvoo. Aneenea ngalĩko sya Likoni, mwene kĩvĩla wa komitii ya syama sya kĩũteti, Evans Misati, nĩwaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona ateti maitũmĩa nzangili kũvalany'a mĩkutano ya avinzani moo. Aiweta kana kumw'a vainĩ kũyĩvikĩĩa kũtethya, ĩndĩ akũlya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, na mĩvĩa ĩla yaĩlĩte ĩvikĩĩe kũmasiĩĩa ateti ma mũthemba ũũ kũkitĩa ivĩla sya kĩũteti. Maneno ya goonism katika nchi yetu ya Kenya haiwezi isha kama wale ambao wanathamini ama wanalipia wale vijana wa goonism hawezi zuiwa kuwa disqualified kwenda kwa ballot. Na bado naendelea kusisitiza hiyo, na wale wamechukumiwa hiyo, NCIC iko, IEBC iko, na sisi kama viongozi katika hiyo multi-agency, tuta ensure that wale ambao wana incite violence, umwagaji wa damu katika Kenya kwa sababu ya siasa, wawe disqualified from running for office. Nĩwaweta kana ũũ wothothetwe nĩ ivathũkany'o sya kĩsiasa. Aiweta kana katiba ka nthĩ ya Kenya nĩkamũnengete kĩla mũteti ũthasyo wa kũtwaĩsya kambeini kĩla kona ya nthĩ ya Kenya, vate kũsisya kyama kana mũrengo ũla ũkũkwata mbau. Na hiyo ni kuonyesha kuwa hizo vyama zenye zimesajiliwa Kenya zinaweza uza sera zao pande zote za Kenya. Tusipate mtu yoyote anafungia mwingine kufanya zoning, kusema hapa mwingine asikuje ama chama ingine isikuje. Hiyo ndio inaleta fujo katika Kenya yetu. Kwa hivyo mimi kama chairman ya vyama vya siasa nasisitiza kwamba chama zote ziko huru kutembea Kenya mzima. Wooka kavindanĩ kala wĩthĩwa aitwaĩĩsya ndambũka ya kũtangaasa kyama kyake kya kĩũteti kya Progressive Party of Kenya kauntinĩ sya kĩsoanĩ, na kĩla waweta kana kĩvanĩte kũmakwatany'a Akenya na kũete ũmwe. Hivyo sisi tunaomba watu wadumishe amani. Kila kiongozi, tusigonganishe Wakenya, maana Kenya ni taifa moja na sote ni Wakenya, na tuko na katiba ambayo sisi sote, mimi na wewe, tumepitisha 2010. Kama wewe leo wataka kuja kutafuta kura Likoni, uza sera yako, nenda. Kwanza, changamoto ambazo zinatupata sisi wana Likoni, vijana wetu wengi hawana ajira. Tungeomba Bwana Chairman, hilo jambo ulizingatie sana. Ukipata nafasi za kazi, wakumbuke vijana. Hawa vijana wetu ni vijana wetu na matatizo yao tunayajua, lakini sasa wanafuatwa na watu ambao ni wanasiasa wale wapevu, waliopevuka kisiasa, kuwapatia pesa na kwenda kuvuruga amani kwenye mkutano wa mwanasiasa mwingine. Hichi kitu hichi ni kitu kibaya katika nchi yetu ya Kenya. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua wa kũweta kana President William Ruto nũtonya kwĩthĩwa aitũmĩa minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kũete mbũlĩli nĩ kana kwananga mũuo akwate ĩvuso ya kũkũĩĩsya ũsakwanĩ wa mwaka ũkĩte. Ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ ya Kenya kũminana na mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa mĩkutanonĩ ya kĩũteti kũlua nduuthĩ, kũũmĩsya ene nthĩ o vamwe na kwananga malĩ. Ene nthĩ yu nĩmaweta vaitonyekana ũnyuvani ũkakũĩĩw'a nũndũ nĩmeyũmbanĩtye kũkũna kura kũsakũa atongoi angĩ nĩ kana kũalyũla ũtongoi na ũkwata maendeeo vaa nthĩ ya Kenya. Caro Mũnyoke na maũvoo. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aa kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaweta kana vaitonyeka ũsakũani wa nthĩ ya Kenya ũkakũĩĩw'a nũndũ wa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo. Ĩndĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũsesei nĩyaĩlĩte kwĩkĩa matambya ala maĩlĩte kũĩkĩĩthya nĩyaminana na mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa mĩkutanonĩ ya kĩũteti na kwananga mũuo wa nthĩ. Ta silikalĩ nayo nĩyaĩle kũũngamya, nĩyaĩle kwosa hatua ya kũũngamya magoons, nĩkwĩthĩwa moka kũũ nĩmokaa makananga syĩndũ sya andũ, makathokoany'a nthĩ. Ona angĩ mombanĩte mĩkutano, makathokoany'a mĩkutano, andũ makoawa, makaũmĩa. Na silikalĩ nĩyaĩle osa hatua na kũmina kĩndũ kĩu. At least wĩthĩe no tũsakũane, tũkasakũa atongoi angĩ, twone at least kana ũmbadiliku no ũke Kenya. Ene nthĩ aa meweta ũsakũani ta waĩlĩte ũtwaĩĩw'a ĩtina wa myaka 5 kwĩanana na kativa ka nthĩ ya Kenya, namo nĩmeyũmbanĩtye ũndũ vatonyeka nĩ kana kũkũna kura na kũsakũa atongoi me kĩtumi ala matonya kũete maendeeo ta nzĩa ĩmwe ya kũvetanga ũtongoi ũla meweta ta mũthũku wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, mayumbũla kana ngalama ya mĩkalĩle nĩyambatie kwa kĩwango kĩ ĩũlũ na kũtumwa amwe ma ene nthĩ mekũmbĩlwa nĩ mathĩna maingĩ. Kwa oyu, maũndũ nĩ metu mũno vyũ, syĩndũ nĩ mbambatu vyũ, na twenda ũsakũani wĩthĩwe o mwei o ũla waĩlĩte kwĩtha wĩkĩĩtwe. Kĩtumi nũndũ nĩtũkwenda kũsakũana, ithyĩ tũikwenda ũnyuvani witwangwa na mbee. O kavindanĩ kau, atongoi o vamwe na ateti nĩmakũlw'a mekĩĩthye mũuo kavindanĩ kala maendee na kwĩkũnĩa maleve ma kwĩtya ivĩla syĩ kĩvathũkany'o sya ũtongoi, vala namo ene nthĩ mendeka kũendeea kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kwĩthĩwa na ĩvuso ĩseo ya kũsakũa atongoi ala maĩlĩte ũnyuvaninĩ wa mwaka ũkĩte wa 2027. Ningeomba sana viongozi wenye wako kwa viti na wenye wanawania kuomba hii kiti yenye inakuja, tafadhali wacha tudumishe amani, tukuwe na upendo. We tu kama kura yako haijatosha, jipange next time ukuje. Wache hii mambo ya kusponsor goonism, wache hii mambo ya kusponsor vita, sababu inarudisha uchumi yetu nyuma. Yu vatiala o mwaka ũmwe, ndaĩle kwĩmwĩthya kwa wingĩ, ona ma Gen Z onthe ala mate na ivandĩ nĩmaĩle kwosa ivandĩ kenda tĩkaũngama ituonĩ na kũsakũana nĩ kenda tĩkona nthĩ yitũ yaete change, nĩkwĩthĩwa nĩtĩthĩnĩte mũno, ta mwaka ũũ tĩthĩnĩte mũno, nĩkwĩthĩwa maisha nĩmambatie mũno na andũ nĩmaũmĩĩte na syĩndũ nĩ mbandi, na change nĩ kĩseo nũndũ taete mũtongoi ũngĩ maũndũ methaa me maseo. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masaku nĩ Karo wa Mũnyũki. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba ũsyokethya nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ na nambanĩ 23915 tũyosa maũsũngĩo. Nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki kana mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua avetangiwe mwanyanĩ wake wa mũnini wa mũsumbĩ nĩkwĩthĩwa nĩwaemetwe nĩ wĩa? Ta tũyosa maũsũngĩo atatũ. Wa mbee aĩtye Mũtongoi TV, ĩĩ. Ũngĩ akasya, aiee, Kindiki ekane na mũtongoi wa DCP nĩwesĩ kana nĩweesĩ ũndũ ũnũĩka. Gachagua atetea malĩ ya Kenya na avetangawa ndakasiĩĩe Ruto nĩ one term. Ũsu eĩtwa Manzoni kuma ngalĩkonĩ sya Kalawani. Na wa mũthya easya, Mũtongoi TV ndikwĩtĩkĩlana na Kindiki, ũsu nĩ ũvũngũ ũkũkenga ene nthĩ. Eĩtwa Paul Ndunda kuma ngalĩkonĩ sya Masinga. Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki kana mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua avetangiwe mwanyanĩ wake wa mũnini wa mũsumbĩ nĩkwĩthĩwa nĩwaemetwe nĩ wĩa? Ngalĩkonĩ ya Facebook na ngalĩkonĩ ya YouTube, twĩtha tũyosa maũsũngĩo twasyokethya. Yu twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Ĩthukĩĩsye Mũyo Maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wavika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Syaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya nĩ kenda tũsonge na mbee. Ateti ala makwatĩĩe myanya kĩvathũkany'o silikalĩnĩ na ala monanĩtye wendi wa kũkitĩa ivĩla mwakanĩ wa ũsakũani mũnene tũendete nĩmendeka kũatĩĩa myamũlo ya nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC, ya kũmenda kũlea kũtwaĩĩsya ũteti wa tene. Wĩtano ũsu waumw'a nĩ ũla ũtangaasĩte kũkitĩa kĩvĩla kya ũseneta kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, ainengana ngelekany'o ya ũndũ ũla waĩ ngavana wa kaunti ĩno, Doctor Alfred Mutua, wambĩĩie kũtwaĩĩsya ũteti wa tene, na mũno imũtũla mũtĩ kwa kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa kaunti ya Masakũ, na kwĩthĩwa ĩvinda yake aemiwe nĩ kũkitana na ũlũsani na amwe ma atongoi silikalĩnĩ yake kwĩthĩwa matũmĩiwe ilovia mbingĩ sya ene nthĩ kauntinĩ ĩno kwĩyĩuna mo ene. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsye maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo, Doctor Daniel Yumbya nĩwatũla mũtĩ ũla waĩ ngavana wa Masakũ Alfred Mutua. Yumbya aiweta kana no nginya ateti ala meĩtye ivĩla mwakanĩ ũkĩte na me maovisinĩ ma silikalĩ maatĩĩe mĩao ya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC. Imeanzishwa na aliyekuwa gavana wa Machakos wa zamani. Ameanza tabia ya kujiintroduce kwa siasa akipitia mlango ya nyuma. IEBC jana imetangaza vizuri sana, ikasema wale ambao wanataka kugombea viti mwaka uchaguzi wa 2027, mwaka ujao, wana resign in February. By February wao wameresign. Hiyo haimaanishi mtu hawezi kuresign saa hii. Kwa hivyo wewe, kama unataka kugombea kiti cha seneta wa Machakos, mimi niko. Fanya vile nilivyofanya. Mimi niliresign. Ninakusihi, you resign, ukuje sasa. Na ukikuja kwa kiwanja, ukuje useme mambo ya oversight. Usiseme mambo ya service provision. O ta ũu, Doctor Yumbya nĩwamwenda Doctor Alfred Mutua kwĩka kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya Masakũ kwa kwĩthĩa ĩvinda yake ya ũthũkũmi ĩla waĩ ngavana wa Masakũ nĩwatie movuku maingĩ. Vaa Yumbya ayumbũla kana ndaĩsa ũnenge Alfred Mutua mwanya wa kũkenga ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ. Wakati wewe ulikuwa gavana wa Machakos, wewe mwenyewe, madeni yale ambayo uliwacha, uliyawacha kwa njia gani? Na kwa nini wewe mwenyewe hukuyalipa wakati huo? Kuna projects ambazo ulianzisha. Je, hizo projects kwa nini hazikukamilika? Kwa hivyo, ni vizuri badala ya kupitia mlango wa nyuma kwenda kuomba kiti. Nimesikia wengine wakwambia itisha kiti cha gavana. Sema kile kiti unataka, lakini nataka kukushauri, kile kiti ambacho huwezi pata sasa, huwezi pata kiti ambacho ulikuwa umefanyia miaka 10 imekwisha. Soma constitution vizuri, either uende juu ama uteremke. Lakini mi nauliza, andũ ma Masakũ nĩũkũlya no twaasya, yaani mũndũ ũke atw'ĩke gavana myaka 10, mbesa sitũ atwae kũla watwaie na ala waĩ namo myaka 10, asyoke ĩngĩ aandĩkwe national government myaka ĩngĩ 5. Ĩĩ. Na isyoka ĩngĩ oke kwĩtya ivĩla ila ingĩ syĩ ĩtheo. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Yumbya ĩngĩ nĩwaumbũla kana ngavana ũũ wa tene wa kaunti ya Masakũ nĩwatie makoani maingĩ na ndaĩle ũkengana ona vanini kũkonya maũndũ ma ũiiti kauntinĩ ya Masakũ. Wacha kukampeni ukiwa kwa serikali. Toka ukuje sasa tupambane na wewe. Na mimi nakungoja kwa sababu tutapambana vilivyo. Nitakuonyesha makosa ambayo ulifanya, nitakuonyesha failures ambazo wewe mwenyewe haukutekeleza, mambo ambayo haukutekeleza. Na wakati ambapo unazungumza mambo ya health ya Machakos, jambo la kwanza, mimi nilikuwa kwa kamati ambayo ilichagua Machakos kama pilot county na ikapewa 750 million for 2 years as a pilot for UHC. Hiyo pesa, jinsi ambavyo ilitumika, tunajua vizuri. Utatuakauntia sasa kwa sababu unakuja sasa. Jambo la pili, Machakos Level 5 ilikuwa inapewa equalization fund ya 300 million like any other level 5 hospital, because mimi ndio nilipeana level 5 hospital ya Machakos. Kwa hivyo hizo pesa zote ambazo zilikuwa zinakuja kwa afya, je, uko na account? Kwa sababu hapo ndio tunakungoja sasa, ukuje tuzungumze mambo ya afya, tuone jinsi ambavyo ulifanya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na mbee, ene nthĩ nĩmakũlw'a kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwosa mbesa ila ikwĩthĩwa ietetwe nĩ ateti ma UDA mũthenyanĩ wa Wakyumwa, na maitũmĩa kĩlĩko kĩla kĩnatũmĩkie kũũya ngalĩkonĩ sya Ol Kalou. Wĩtano ũla waumw'a nĩ MCA wa Tũlĩmanĩ Kyalo Mumo kavindanĩ ka ndambũka yake ya kũtwaa ĩtinga ya kaũndi ya Makueni kwĩ ekali ma Kavilanĩ Mavindu kwondũ wa kũmatemea lelũ. Kyalo ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ kũmũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũsakũaninĩ ũkĩte, aiweta kana Ngai nũminĩte kũmũsakũa, aithingĩlĩĩla kana ũtongoi umaa kwa Ngai. Nĩwaweta kana President William Ruto ta wanyuvĩtwe nĩ Ngai kwĩthĩwa e ĩsomo kwa ene nthĩ nĩ kana mevũnye kũtũ, aimenda maikasyoke mavĩtyo moo na kũmwĩnũkya ũsakũaninĩ ũkĩte. Titus Amakau na maũvoo. Aneenea kĩsionĩ kya Kavilanĩ Mavindu sub-kaũndĩnĩ ya Mbooni Kyalo Mumo nĩwamakũlya ene nthĩ kavindanĩ kaa atongoi ma kyama kya UDA meteele kũtambũka wodinĩ ĩĩ ya Tũlĩmanĩ kwondũ wa empowerment, meyumĩlye kũnengwa mbesa na kũatĩĩa nyaaĩ sya ekali ma Ol Kalou. Nĩmokĩte kũũ Tũlĩmanĩ. Nĩmũkwĩw'a? Mwĩna mavu ma ũya mbesa? Mwĩna moko maosa mbesa? Mũkosa mbesa? Mũkosa mbesa? Na mwamina mũimea Yeova nĩwe ndikaĩwa nĩ kyaũ? Na maing'oka mũimea. Ĩngĩ Kyalo Mumo nĩwamenda ene nthĩ kũmũnenga mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kula syoo ũsakũaninĩ ũkĩte, aivũthĩsye ũtongoi wa President William Ruto, vala waweta ona kwĩthĩwa ũtongoi umaa kwa Ngai, Ruto ta waetetwe ta ĩsomo kwa ene nthĩ mevũnye kũtũ, aimenda maikasyokee mavĩtyo moo ĩngĩ ũsakũaninĩ tũendete. Kula nĩ masindano, na ũla mũseo nĩwe ũvĩtaa. Ũla ũngĩ ti aĩ nĩ mũthũku, ĩkĩtaa kũlea kwĩana. Nũndũ wa kwĩthwa Ngai etĩkĩsya, nũĩtĩkĩsya mauta andũ elĩ? Mauta metĩkĩwa mũndũ wĩva? Leadership comes from God. Leadership, ona ila nthũku sya mũndũ ũla wĩ vaa twenda ĩnũkya 2027, yumĩte o kwa Ngai. Nĩ kana mwĩvũnye kyaũ? Na tyo mwĩvũnyĩte yu. Nĩ kũseo kana nĩ kũthũku? Aende asiende? Mũkamũtũnga inyw'ĩ? No mũmwĩtĩkĩle kũũ? Ũũ nĩ mũndũ mũthũku. Mũthũku. Economy ya Kenya nĩ ĩseo? Mwĩna kĩndũ mũvuko? Nye nĩna kĩndũ mũvuko? Aiye. Nethwa ndina kĩndũ mũvuko, economy nĩ thũku. Ĩvinda ya Moi kwaĩ kũthũku, lakini twaĩthaa na kĩndũ mũvuko. Ĩvinda ya Kibaki kwaĩ o kũthũku, lakini twaĩ na kĩndũ mũvuko. Na ayu? Ĩngĩ Kyalo Mumo nĩwamenda ene nthĩ maiketĩkĩle kũsakũa atongoi ma kyama kya UDA, na vandũ vake kũsakũa atongoi ala ma kyama kya Wiper. Mwenda Kamii? Kamii kendeka kũ? Waende wasiende? Waende wasiende? Basi, asante sana. Chama ni? Wiper. Mũsumbĩ ni? Kalonzo. Gavana ni? Mutula. Kyalo kĩ? Kĩna mumo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩsionĩ kya Kavilanĩ Mavindu wodinĩ ya Tũlĩmanĩ sub-kaũndĩnĩ ya Mbooni kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Silikalĩ ya Makueni nĩyeekĩa wĩw'ano na ĩkundi ya Anyway Solid Environmental Solutions Limited nzikaĩonĩ sya kwaĩlya mĩvango ya malelũ, kũmĩseũvya na kũkitana na maũndũ ma ũvĩndũku wa nzeve. Ngwatanĩo ĩĩ ĩtetheesya mũvango wa kaũndi nima wa kũsyaĩĩsya na kũia mĩvango mĩseo ya ũthũkũmi kana record nzeo sya malelũ kaũndĩnĩ ĩsu, kwĩsĩla visa sya kĩsevenĩ kana satellite, kũsyaĩĩsya record sya mbua vamwe na sya ũtalo wa ene nthĩ nĩma kũvikĩĩa masoko katĩ wa syĩndũ ingĩ. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Mwana Mutula Kilonzo Junior eneenete na kwĩkĩa wĩw'ano ũũ nĩwaweta wĩtetheesya ũseũvya mũseo wa malelũ kwĩanana na ũndũ manangĩkĩte. I am pleased that we are discussing matters roads and particularly where we should put the budget. I don't know how you realize that we don't, resources are very little, and particularly from the environment where we come from. And we are in mortal fear, including myself, that if El Nino comes as predicted, we will have no roads. There will be very big gullies because of our terrain. So if we can get a better method of doing our roads, Team Roads director, and training of your engineers, you should take advantage. Vaa yumbũla ĩkundi yĩĩ ya Anyway Solutions yĩtetheesya kũmantha kũndũ kwa kũmantha ilovia sya kũtetheesya nzikayonĩ ii. A passionate defender of devolution in the country. If the rest of the country can learn from us, you train our people, and then Michael and his team and the rest can train other engineers. It will be very useful. Same thing you're doing in medical. And Balozi has also promised another training, which we had agreed earlier on our emergency care. We don't take this for granted, that you have been to Makueni more times than we have been here. That's why I brought this team. It's in a way to revenge all the times. Ambassador wa Israel vaa Kenya, Gideon Behar, aiweta ngwatanĩo ĩyo ĩngĩ ĩtetheesya kwaĩlya mĩveanĩ ĩngĩ ta ũiiti vamwe na nĩma. Just before we started the ceremony, we had a talk about how climate change is affecting Makueni and the El Niño coming and your anticipation of hard rains that will wash away roads, et cetera. And roads are really, if you think about it, this is one of the most critical infrastructure for economy and modern life. This is because how people move commodities, how people move from side to side, how visitors are coming, tourists are coming, et cetera. So the protection of roads is really essential. A good network of roads, which is also aligned with the environment and the protection of nature, will both guarantee the development of the county and protecting the environment. And I think this MOU with Anyway is really a good one because it enables you to know where to put your money, where to put your efforts, where to invest in order to increase roads efficiency and to prepare yourself for the eventualities of climate crisis. Mũtongoi TV ndilivotia, nyie nĩtwa Mũlei Mũlinge. Ene nthĩ nĩmakũlw'a methĩwa maikwatĩanĩa na kũmantha mũuo kavindanĩ kala mavĩtũkana mũsyĩnĩ kwoo maitawa mevethane na kũũmĩany'a. Ũkũlyo ũsu waumw'a nĩ MCA wa ward ya Matuu, Judas Mbili Ndawa, ũla waneenwa mũthenyanĩ ũmwe ĩtina wa mwanake wĩna ũkũũ wa katĩkatĩ kũtonya mwana-a-inyia kwĩ ĩyoo nthĩnĩ wa ũtũi wa Mĩw'anĩ Matuu. Ayongeleela kwasya kana syĩko sya ngusanĩsyo sya kĩ-mĩsyĩ mũno kumana na itheka nĩsyendeeye na kwĩkinyĩa mũno kĩsionĩ kĩu. Ben Mark Mũsaũ ena maũvoo. Kumana na wongeleku wa syĩko sya ineene sya mĩsyĩ na ila syendeeye ũkũsĩĩwa Matuu, MCA wa ward ĩno Judas Mbili Ndawa nĩwamenda ene nthĩ kwĩthĩawa maikwatĩanĩa kũmantha mũuo ĩla kweethĩwa na mĩvĩtũkano mĩsyĩnĩ. Ĩĩ, nĩendaa kumya wĩto kwa andũ maitũ ma kĩsio kyakwa, kĩsio kya Yatta, vamwe na kĩsio kya Masakũ na Kenya yitũ yonthe. Nĩasya ĩla andũ me mĩsyĩ nĩmavĩtũkanaa nũndũ wa kĩtumi kĩmwe kana kĩngĩ, na nĩvo ngwendaa ũkũlya andũ nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩmeũ accommodate each other. Issues sya mũndũ kũkĩla akosa kĩvanga akatema ũngĩ, kana akokĩla akosa kavya akatema ũngĩ, kana akaplan kwĩka ũla ũngĩ kĩko kĩla ũtetĩkĩla kwĩkwa. Kĩndũ kyu nĩenda kwasya nĩ kĩthũku, na ndyasya andũ mendane. Mũndũ ũla wona e mũthũku kwaku ndonya ĩmbwene e mũseo ĩngĩ kwaku ũnĩ, kana ũla wonaa e mũseo akaũvĩndũka ĩngĩ ũnĩ. Ũu nĩendaa nasya andũ makwa, tafadhali, andũ maeke kũũmĩanĩa. Ndawa ĩweta vai na vata wa kũũmĩanĩa. Ũu nĩ ĩtina wa andũ ma mũsyĩ ũmwe kũtonyana na tũvyũ o kyumwanĩ kĩsionĩ kĩĩ. Nĩenda ũcite kisa kĩneekĩkie ũtukũ wa kwamũkeyo, vala mwanake ũmwe wa vaa ndũa ya Mĩw'anĩ ũnatonyie mwana-a-inyia na kavyũ vaa ngoonĩ. Ũtukũ mũima andũ makoma matakoma nũndũ wa mwanake mũteme akaũmĩw'a. Vatw'ĩka ĩveendeka visa, wethĩa ivisa iũkũnĩka nũndũ wa thĩna wa challenge sya sitima, nũndũ nao CT scan ĩkũnawa na sitima ũla wa level wa mindo wa three phase. Kwoou nĩendaa nasya andũ maitũ, tafadhali, ona weekwata ĩ mwana-a-mwenyu, eka kwosa kavyũ, eka kwosa rundu, eka kwosa kĩvoko, endai mwĩkale nthĩ, mũneene ta mũsyĩ, nĩ kenda mwone nĩ kyaũ. Kũaa mwana-a-mwenyu nĩ kĩndũ kĩthũku mũno vyũ, nũndũ kwosa kavyũ ũteme mũndũ kana ũmũtonye, ona embwa ndanakw'a, you have tried. nĩwatata kana nĩwa attempt kwenda kũaa mũndũ ũsu. Kwoou nĩendaa nasi weekwa naĩ enda ũlipoti polisi, nĩ kenda polisi nũndũ ĩna mandate ma ũkwata mũndũ, ĩmũkwate nake ĩmũtwaa vala kotinĩ, nĩ kenda koti kĩndũ kyu wĩĩkĩtwe ĩũkũlĩlye ũnewe verdict ĩla ya kĩsheria. Ndawa eweta ithokoo mbingĩ ta syĩthĩĩtwe iyumana na ngusanĩsyo sya itheka. Ve famĩlĩ yĩendee na ũkita vaa kwakwa ndũanĩ kandũ vetawa Kalunduĩnĩ, na nĩ mwana ũkũvĩtũkana na ĩthe, na mevĩtũkanĩa malĩ ya ĩthe. Mwana ena myaka 60, ĩthe ena myaka 90 na kĩndũ, na we wenda ũvena au property ĩla yake. Sheria sya Kenya nĩ very clear. Vai mwana waĩte ũndictate ĩthe ũndũ ũkwĩkana na malĩ yake. Ona akenda ũkũtona akw'a akwĩkĩe kana akaũtwaa ndũnyũ ndwĩ malĩ yake. Kwoou tafadhali, ve mwĩao wasya taĩa au na mwenyu nĩ kenda matukũ maku mongeleke. Emba nũenda matukũ maku mongeleke, tũnengei asyai ndaĩa, na tũimasũvĩa nĩ kenda mũtumĩa ndakese ũthi aũtiĩe kĩndũ kĩthũku, nũndũ ĩla mũtumĩa wavyũlya mũtwe, kĩndũ kyu nĩ kĩthũku. Emba nĩ issue ya nduka nĩ ũkitĩwa. Nduka nĩ ya au na nĩwe waakie, na we ndwaĩ mũkawe. Emba enda ũnenga mũka nduka yake, ekana nake anengane naku ĩla yaku emba waakie vandũ. Naku thi wose ĩsu ũnenge mũkau kana ũnenge ũla ũenda. Lakini kwenda ũkita na au, that one is a very serious biblical offense kana sin. Tafadhali. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ovisa mũnene wa kambuni wa kĩw'ũ wa Yatta na Masinga, Cosmas Masesi, nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma soko wa Masinga kana nĩmekwĩthĩwa maikwata kĩw'ũ kwa mĩtũkĩ ĩla yaĩlĩte, ĩtina wa silikalĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kũtũma ataalamu no kana maseũvye imwe sya vombo ila inanangĩkĩte nthĩnĩ wa kĩsio kya Kamũthuva kĩsionĩ kya Kaewa. Aineena ĩtina wa ndambũka yake ya kũthũima kwanangĩka kwa vombo isu, Masesi ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ, na mũno kuma Yatta, kũvetanga siasa mĩtaũnĩ ya kĩw'ũ kya Yatta, vala waĩkĩĩthya nĩmaendeeye na mũvango wa kũtũngĩĩa mwaki wa sitima kambunĩnĩ wa kĩw'ũ wa Yatta, o na ĩtina wa kwĩthĩwa weekĩiwe mĩtambo ya sola, vala wakũlya ene nthĩ kũsũvĩa mĩlatĩ ya silikalĩ mateũtwaĩĩsya ũng'ei wayo. Nĩ vaa ũmũnthĩ after kĩo kya andũ ma Masinga kwĩtha mate na kĩw'ũ for the last one week. Nĩ vaa nĩtũmĩtwe nĩ gavana kwĩsĩla vala ve waziri waitũ, gavana wa Masakũ, Madam Wavinya wa Ndeti, nũndũ ndeũthũmũa ĩtina wa kwĩw'a kĩo kya andũ ma Masinga kana maina kĩw'ũ. Na ndĩripoti kwamba nĩneethĩila nĩ air valve nthũku, na nĩtwaneena na engineer na contractor ũla wĩna project ĩno, na tweew'ana latest by tomorrow aĩtĩthe auie valve tũketĩkĩe na andũ ma Masinga maikwata kĩw'ũ. Ũla mũnene wa gavana yu witũ wa Masakũ, Madam Wavinya wa Ndeti, nĩ andũ makwate kĩw'ũ, na sana sana tũendee na ve exercise ĩendee ya kumya kĩw'ũ kwa Kĩtui tĩtũngĩe Tanathi, wĩthĩle andũ ma Masakũ menewa kĩw'ũ nĩ county government ya Masakũ, kĩla kĩthĩĩtwe kĩna vinya. Gavana ũla waumie wakũnie kyaema myaka 10. We are almost there, na nĩnĩsĩ by September, Ngai atũtethya, nĩtwĩtha tũminie process na kĩw'ũ kĩĩ kya Kitwasco kĩyadiwa over kũla kwĩ Tanathi, wĩthĩle Masakũ na Kĩtui mewa bulk kuma kũla kwĩ Tanathi. Na ĩndĩ ndi andũ ma Masinga na Ekalakala kana wĩoo nĩtũsyaĩtye mũno na nĩmethĩwa na kĩw'ũ in the shortest period time possible. Nĩenda andũ mambe ũvetanga siasa mũtaũnĩ nũndũ mũtaũ nũnaseũviw'e nĩ gavana wa kũaa na kĩw'ũ nĩ kingĩ. Nĩtwĩsĩ kana vaa weanĩ intake nĩ nini, but tũnaendie tweeka intervention ĩla tũnaĩ nayo na twongela kĩw'ũ kĩendete nginya Mwĩtasyano. Kwoou tũyenda mũndũ ũkwasya ĩ nũndũ aneena ĩkwĩkiwe, but ithyĩ andũ ala me ovisinĩ nĩtwĩsĩ wĩa witũ na nĩtũendee na make sure so long as intake kwĩ kĩw'ũ, andũ nĩmaendeea na ũkwata kĩw'ũ, na ĩndĩ kĩw'ũ kyoka kyaoleka, nĩtũmyanthie ũndũ tũĩka mikakati twaia nesa, tũitwongele wea wĩthĩe kĩw'ũ andũ ma mũtaũnĩ nĩmaendeea na ũkwata kĩw'ũ. Ĩla kwĩsa ũthũka mũno na nditavya andũ ma Yatta, no twĩsa ũseũvya program wĩthĩle andũ ma ĩũlũ me ĩvinda yoo ya ũng'ithya, either nĩ within the course of the week tũkamanenga o mĩthenya ĩlĩ ĩtatũ, andũ ma ĩũlũ mamina ũng'ithya makathũkĩa mĩthenya ĩla ĩngĩ, andũ methĩwe makang'ithya kĩw'ũ, nũndũ kĩla mũndũ nũkwenda kĩw'ũ. Kya mwiso, nĩtavya andũ ma Matuu kana we are almost there. Tũendee na ũmantha, tũendee na nzĩa sya ũtũngwa ĩngĩ sitimanĩ. Kambuni wa Yatta ũnaĩ mũkw'ũ na gavana nũwamũkisye na atwekea solar, but still solar is not enough, nũndũ no mwona saa ingĩ kwĩkala kũte na sua. Nĩkyo twĩtha na ũnyivu wa kĩw'ũ nthĩnĩ wa soko itũ wa Matuu. Na nĩnĩsĩ kwendanĩ kwa Ngai, mwai ũũ ndũthelete tũkwatĩte nzĩa ya ũreconnect kwa stima, na andũ maikwata kĩw'ũ 24/7, nũndũ tũkakũnaa kĩw'ũ ũtukũ na mũthenya. Kwoou andũ ma Matuu, kwa wĩnyivu mwingĩ mũno vyũ, twĩthe twĩ patient, na nĩsĩ tũkwata stima mĩtũkĩ mũno vyũ. Tũneethĩie ve bill ya 10.7 million, na nĩ mbesa mbingĩ, na nĩtũng'ang'anĩte mũno vyũ. Tũmanthĩte nzĩa ila itonyeka tũtũngĩwe stima, twĩvwa kĩla kĩkwĩvwa, kenda ĩndĩ wĩthĩe twatonya ũnenga andũ ma Matuu kĩw'ũ kĩla kĩanĩte na ĩvinda yonthe. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtũa, wĩna ĩvinda wĩmbĩtaa Kuzu, na ĩndĩ ta kĩthĩo tũikatino vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala minista mũvĩanĩ wa mathaũ Salim Mvurya ena mũĩkĩĩo kana kĩkosi kya Harambee Stars kĩthĩwa kĩka nesa nthĩnĩ wa mathaũ ala mokĩte ma AFCON mwakanĩ wa 2027. Kwĩanana na Mvurya nĩ kana mena mĩvango na walany'o mũseo ũla ũkũtetheesya Stars kũkĩlya kĩkombe kyu kya AFCON mwakanĩ twathi. Ũrĩmi woni kana mũvĩa ũsu nĩwendie kĩkosi kyeũ ungu kya ũvundi ungu wa ũtongoi wake kocha Ben McCarthy kĩnenge mũvĩa ũsu walany'o woo ũndũ kĩkatetheesya Stars kwĩthĩwa ngũmbaũ mbee wa mũvĩa ũũ kũnengane mũvango woo. Mathaũ asu ma AFCON makalanw'a nthĩ ya Kenya, Tanzania na Uganda mwakanĩ twathi kwambĩlĩlya na matukũ 19 ma mwei wa thanthatũ kũvikĩa matukũ 18 ma mwei wa mũonza nĩ mwakanĩ ũsu wa 2027. Sawa, sawa. Ĩndĩ tũtiane na maũvoo asu makonanĩtye na Harambee Stars, na ĩndĩ wĩvĩtĩkĩlya tũkatĩne o vanini na tũithandĩka nthĩ ya Ũngelesa vala kyalo kya mathaũ 380 methĩwa mayambĩlĩlya ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa ligi ya Premier League ĩla yendekete mũno ndunianĩ, vala imwana sya Arsenal syĩthĩa syĩtitiana na imwana sya Coventry kwambĩlĩlya saa 4 sya wĩoo ĩthaũ ĩla ĩkwĩthĩwa ĩithaũkĩwa kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Emirates Stadium. Sami Mũteti, katĩnĩ o vanini. Brighton makathaũka na Aston Villa, Manchester. Ligi ya Premier ya Ũngelesa yĩthĩwa yambĩlĩlya ũmũnthĩ matukũ 21 nthĩnĩ wa walany'o wa mathaũ asu maũndũ mailyĩ ta ũũ. Ũmũnthĩ wa katano matukũ 21, timu wa Arsenal wĩthaũka na timu wa Coventry, na mũthenyanĩ wa ũnĩ wa thanthatũ matukũ 22, Hull methaũka na Manchester United, Everton mathaũke na Crystal Palace, Ipswich mathaũke na timu wa Sunderland, Nottingham Forest mathaũke na Leeds, na Brentford maithaũka na timu wa Tottenham. Naw'o wa kyumwa wa matukũ 23, Brighton makathaũka na Aston Villa, Manchester City makatine na Bournemouth, na timu wa Newcastle United mathaũke na timu wa Liverpool. Na wa kwambĩlĩlya matukũ 24, timu wa Fulham mathaũke na timu wa Chelsea. Ndi ripoti ya Mũtongoi mathaũnĩ, nĩtawa Sami Mũteti. Ĩndĩ lilikana kana nĩ ĩmwe katĩ wa lingi ila syendekete ndunianĩ ĩtawa English Premier League, na ĩndĩ lilikana mũthenyanĩ wa ũnĩ Manchester United metwa The Mighty makatitiana na imwana sya Hull City kwambĩlĩlya saa 8:30. Karo Mũteti Kuzu, timu wake nĩ Chelsea. Failure. Mũthya wa Mũtongoi mathaũnĩ, nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũa, wĩna ĩvinda wĩmbĩta Kuzu, na ĩndĩ ta kĩthĩo tũikatino vanini. Kwa yu nũtia mokonĩ make Kuzu, Karo Mũteti mũminũkĩlĩlye vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1 kuma kwakwa nĩ kwendeea kĩwĩo kĩathime. Kwa oyu, tiwa nesa. Atilika ndatĩka 45 mũthya wa vilingi wa maũvoo. Maũvoo mbeange tũnengeleelya sililika mwendonĩ wa saa 3. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Nĩ na ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve nye.